Alhamdulillah. Alun lai. Oh. Ipan ko dak ado nan bayi-bayi dah. Wajar. Ko santa Ipan tibo mah. Diak. Goblok! Ah, lah jam bara ari ko ah. Tibo paja ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak. Iya, Bapak. Apa yang cari ini? Ka siko, Pak. Pergi mancari itu, ah. Oh, minta utang, minta utang. Bayar utang? Yo. Mato den, kacamato den salah. Atau duduak nan salah? Duduak, Pak. Kau sudah salah untuk melanggar Undang-Undang 8747. Undang-undang baru. Pindah duduk. Ndak model, Pak. Caro duduk tu, no. Ah, yo, Pak. Ndak kayak gitu. Alamak, macam mana pula ni orang? Aduh, pusing. Model, Pak. Kan dah gue bilang, onde mande, onde. Kau pindah siko duduak, pindah, pindah. Nah, onde ko caro ya. Ah, santai duduk onde ko, ah. Apa yang cari sini, ah? Ndak ado dah, bayar utang kan. Bayar utang? Alhamdulillah. Bakok den lo nan tanyo. Den nan apo siko ketua kepala arak eh. Pindah, pindah. Tapi apak yang nyuruh aku Tuan tak sini, ah. Mangalo tanyo den, pindah, pindah siko. Eh, alah, dah. Ah. Duduk elok-elok model den ko, duduk elok-elok. Siap. Iya, Pak. Ah, tanang-tanang kini, kini. Anu mah tu, yang karate di bank tu mah. Cek, anu mah. Cek dah, cek. Cek, cek. Cek, ah. Ayo, cek namonyo. Oh, dak tahu namonyo, no. Tangan-tangan siko. Yo, cek, cek, ah, cek. Gue namo tangan-tangan langsung. Nah, lah. Beko japuik cek di Bank Mandiri yo. Nah, cek, cek. Nah, baliak, Pak. Selamat. Oke. Nah, inyo ambiak cek tu ko di Bank Mandiri tu kan acak. Ini lah jam 2 ni. 2 malam. 2 atau 3. Woi, Cempak. Woi. Ah. Siap. Ah, siap kau. Siap. Bera. Siap. Ah, capeklah. Tagak, mundur ka balakang duo langkah. Tak bisa mundur lah. Bisa tagak. Bera. Awak ka minta utang ka sia namo? Namo paja tu lah, sia namo tu, laweh kan nyo kato, sia namo? Sia tu? Tahu dah, nyo bayi-bayi doh. Apo dia bayi, eh? Ah, tahu karek kau tu janang ini, ah. Angkek ateh, ah, puas rawai baju, eh. Bisuak lai lah malam hari ah. Malam-malam, oh, kini, nyo kini kan sadang lamak lalu bini tu. Eh. Oh, unja, beko nyo lalah di bako-bako sado, eh. Beko nyo cari di mama. Oh, bagak, ah. Alah, pai lah. Alah, alah, alah. Barangkek awak lagi. Alah. Oke. Sakik ah! Eh. Habis pintu. Cuba. Eh, oke. Cuba. Bako! Oi! Di tangah tu kopi ah. Oi, cubolah. Sakik ado kantang tu. Lah malam hari ko tarumpang, tarumpang lah. Tu kopi Haji tingga. Cubolah. Sakik kantang. Lah malam hari ko mah. Capeklah. Yo, sabarlah. Oh, ayo, ah, main cek tu. Oi, ah, main, main cek ah. Main, main cek. Main cek lah. Ah, den joki, den joki. Ayo. Dah, kadang. Den manda proyek kadang. Awak ado buah tu. Ah, dia nak. Baa main gambar lah awak ko, aku tu minta pitih. Eh, alah. Mana? Alah, balik. Alah, awak mana? Tingga Malik. Malik ko. Malika. Oh, nan kedelai hitam tu. Itu Malika lah. Ah, Malik namonyo. Alah. Kecap bango, untuak kecap bango. Oke, itu kecap bango namonyo. Eh, itu aku dulu lah. Oke, oke. Iko ah, eh, kemana? Sampai Datuk Malik. Aduh, aduh, aduh. Ganteng. Lah, lai. Ah. Mati nyo Malika. Malika. Keko caro jagonyo. Tu doh. Oi. Ah. Oh, tangan. Baik ini, capek. Capek. Ada pitih den doh. Pitih den doh. Pitih den doh. Pitih den doh. Ayo. Pampek mato den, nak. Ih, alah pampek mato den, nak. Lain. Lain. Banyak tu. Pisau. Banyak utang. Coba. Baik, baik dah. Ada pitih den doh. Sudah baik. Jangan sedih. Awas, dah baik. Oh, dah baik. Lalu ya. Oh, itu, ini rumahnya? Ya. Ya. Ya, ini rumahnya. Beko awak dorong ka niak beko di. Baa buka paga ko? Itu nyo, tu nyo, paja tu ah, lah jadi nyo ambiak pitih tendak ko ah. Oi, manyo? Oi, manyo? Eh, manga? Jan. Ini manga? Lah jadi ambiak pitih. Ini ambiak. Beko. Ini. Nantilah. Woi, nanti kejepit tangan aku ini, tersepit ni, ha. Ribut-ribut pula kau. Ndak apa-apa, yang penting kan bawa itu kan, nah, bagi awak. Ini ambiak, ambiak. Woi, nanti aja. Woi, tasapik tangan aku ah, tasapik. Ah, sudah tasopik. Beko lah nanti. Ini. Eh, nanti aja lah beko. Paniang nan caliak aku lah, japuik ini ah. Pening palo aku caliak kamu semua. Japuik sudah. Jadi, nanti sore aku jemput, ah, datang sini aja. Ya. Jadi. Awas ya, awas jangan sore. Ya, nanti sore den japuik kau, anjing. Cepat ya. Jadi, cepat nanti ya. Dah. Hormat. Hormat. Cepat. Sebelum kita meminta utang, meminta cinta kita dulu, ya. Hormatlah dulu, kenapa ini cinta kali ya kau ini? Eh. Ah, siap. Tegak gerak. Ah. Ini kan cinta mulai. Tapi hormat, bako menginginkan cinta lo. Iyo, tapi sabalum minta utang, menginginkan cinta awak dulu. Hormatlah, lamo ah. Ah, hormat, hormat, pakai. Dia sudah ciri kau mana? Eh, santai dah, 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 dah. Hormat, gerak. Dah. Ayo, deh. Sampai lah, lamo ah. Makin tinggi kamu, ya. Banyak akal kamu. Iyalah, tadi kamu banyak otak. Anjing. Tambah tinggi ya, awak. Iyalah. Kenapa ini? Ya, bagus dah. Eh, mandeh tiga pun doang, ambo dah. Iyalah. Ah, pulang, eh. Pakai yang. Cari, cio. Woi! Di ma mangaji tu? Ah, tu dah, situ dah. Bang, tu dah. Mana berang dah? Ma mangaji tu? Di situ. Bawa, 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 bawa capek. Bawa, bawa capek. Patah kayu. Apa? Ah, aduh. Bang, bang, tu, bang, berang tu, bang. Masuk, masuk, capek, capek, capek. Masuk, masuk. Turun, bang, turun, bang. Turun, bang. Capek, bang, capek, bang. Yo, yo. Kunci, bang. Kunci, bang. Lari, bang, lari. Ah, lari, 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 lari. Lari, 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 lari. Hei! Woi! Bayar utang! Utang nyo! Mano? Tonton, eh. Hah? Oi, giniang. Apo, Pak? Bayar utang. Capek, ambo utang tu. Ndak, ndak, ndak ado pitih awak tu, Pak. Kua, kua. Ah, itu dompet dah, Pak. Jelek tadi sih, ya. Banyak eh, sedikit eh. Itulah. Pak, iyo, ah. Is, iko cari apa? Ndak bapitih, Pak, ndak bisa tu. Pajan nomor juo Apak lai. Lai, cari. Oh, apa? Baik, baik, utang dari itu. Lai bisa dibuka. Baik, tak ado. Aduh, isi ko mah. Dek dang no. Tapi itu doh. Ko caro pambayia utang kini yo. Ah, apo dang? Dia buka ah. Lah mati dia tunjuk. Ayo, lain. Wah, kok mambunuah eh? Dia mati lah. Tak lain. Lah, bia nai, pulang lai. Lah, lah, dia bari tangan tu, pintu ko, tadi ah, dongkak pintu eh. Tapi urang bini tu. Mati dah, nyo lah mati nah. Pulang lai. Pulang. Oi, khusus tahun. Ah, urang yo, woi. Ah, urang yo. Woi. Kini awak minta, minta, minta. Berat. Tunggu dulu, gua ngambek, wah.